It's my pleasure to introduce Mr. Xoşman Qado, poet from Amuda, Rojava, poet, translator, journalist, and as I understand, part of the Hunergeha Welat, sorry for the pronunciation, collective. They will be reading from a publication I had the privilege to work on in collaboration with Kashkul books, a bilingual edition of Kurmancî poems with translations into English by Zêdan Xelef and Shook, who needs no introduction. And so, thank you. اف جاره کی از هلبستی خودو خوینم جنها پیوز نما کارم نخوینم جی یعنی از هندک مدعوه بکن از بیب نخوینم و ویدیو پیش میکن سپاس کشکول سپاس زانکوی ئەمریکی سپاس دیوید نیکو برهمک پر بدو چیکنیز سپاس جو بجداربونا وجی گله همان گله یا کومپیت کوجین دکن گردنی والبازاران دفروشن گله نکوره باوی کوردکه تنی گوشت دلی گله هنک دکه دی گله بدوتر بویا هگر بهناوی فرحتر بویا گله هشه هسته گله بیرانینا لا شکیه جارنان گله جی خود گوجه تشتی نباش ای گله او گولی کسکی فدیناکه گله او راستی جویه هون دکشتنه ده گله بینوسا سیاست مدارانه دولات مده گله جی موزیکه ده نه هر کس دکاره لی گهداری بکه الولات من رنگی گله جدایه نه هر گله خودی واتیه گله یک کوره گله یک بدنگه و گله یک هر تشتی دکوجه گله رامانا البرخدانیه گله رامانا هبونیه گله رامانا خپاراستنیه و گله رامانا تنبونیه جی باجار مینا خونان لسر روی چویکان ده هرکه ری پالداینه و باجی مینا خدنگه که گناه خود دیره کس لباجانا گهداری ناکه و نجی دخوازن چویکان لبر پنجریان ببینن تاریبونا لسر تلیکان بدوبونا پنپنیکان دکوژه نخواستم چاقا گو بیدنگیا وی باجاری بشوپینم چنینا سیکان لباجیر گرنگه جخوا هگر حسکرین پیوان گلیه به پیوان دزانه به کی اویندار پلین پاییزیه و به کی جی دکاره خونان مینا دریای لباجاران بپیچه بیگوان بنقمینه باجار اورکی جهفکتیه لیگری و بلکی کنجی بیروریا وی دهونه بیروریا خوشک آگو جبو کلیکک بچوک دکاره هلبستان به آفرینه دبگو کس لی گهداری نکه لی پریکک دکاره که میه که بریوه ببه الولات من باجار خوناوه هر کس دکاره وی بپلینه لی نه هر کس دکاره آگر داده آگر تنبی و پینوسان دشودینه هر وسا راموسان لرزوک گله ترسا باوریه کس نویره دستی خواه بده بردنگی وی تو کس نخوازه خواه کر بکه و نجی دخوازه جخونا شیرین شیار ببه تنی پشتا خواه دده بهنا ساوا خواه و بری دده هیویا خواه تازی جبرگو اوجی وی گله باوره لی مکر نایه الولات من گله هیلینا هبونا میه گلک دوی هیلینه ده دجین و گلک آنجی شونا قونا خولی خوش کریه او رنگی گلهیه چپا هون دخوازن گله آن بکن گل و هبونا ما بی پوچ بکن کسی بگله نئیشه بگله جی نائیشه روین خو بدزی نکن نینکن جیانا خو ماروج آزیمان گشتره هر وسا گله آنجی دوستین خود نکن بیر آنینا لاشکی وستیایی روین خو نکن قلن سولنه گو بسالان گر ری گرتنه ام گش بیبونن چاغا گو گله هشمد تفزینه Before I read this translation, I
want to acknowledge my co-translator, Zêdan Xelef, a fantastic poet from Shingal who's now in graduate school in the US. When I first came to Suli in 2018, I was desperate to make a friend who spoke Kurmancî because I really wanted to read the poets of Rojava. And when I met Zêdan, I don't think I was chill about it at all. I was so enthusiastic. And one of the very first poets they brought to me to read together, to work on, was Xoşman. And this is actually the first of his poems we translated back in 2018 or 19. The bullet. The same bullet that they use to kill us, they make into a necklace and sell at the bazaar. The bullet is not blind. The wind makes it blind. Only meat makes the bullet feel warm. The bullet would be much nicer if its perfume were gentler. The bullet is the mind, emotion. The bullet is the memory of a body. Sometimes the bullet commits suicide as well. The bad thing about a bullet is that it has no shame. The bullet and the truth are murderous twins. In our homeland, the bullet is the politician's pen. The bullet is music, too, but not everyone can hear it. In my homeland, not all bullets are the same. Not everyone is meaningful. A blind bullet, a mute bullet, a vocal bullet, but a bullet kills everything. The bullet means struggle, means existence, means self-defense, and the bullet means nothingness as well. The city flows like dreams on the faces of the sparrows. The roads lie down and the wind scatters its sins like arrows. Nobody listens to the sparrows chirping in the cities or wants to see them at the window. The darkness at our fingers murders the beauty of butterflies. I'm not barefoot. I leave footprints of this city's silence. Harvesting shadows in the city is important because if love is the bullet's guard, the guard recognizes the lover of the fall's leaves and the one who can drench a city in a sea of dreams without sinking it. The city is a scattered cloud, crying and maybe laughing too, twisting its memory, a beautiful memory that for a moment can launch poems into kites. Maybe no one is paying attention, but a mermaid can drive a boat. In my homeland, the city is dew. Everyone can touch it, but not everyone can set a fire. The fire consumes wills and quills, along with trembling kisses. The bullet is faith's fear. No one dares stop its sound. No one wants to go mute or to wake from a sweet sleep. It just neglects its child, heeds only its naked hope, because it trusts the bullet, but won't admit it. In my homeland, the bullet is the nest of our existence. Many live in this nest, and others perch on its edge. This is the bullet's color. Why are you willing to turn bullets into flowers and wither our existence? Who does the flower not pain? The bullet will not pain them either. Don't face your life's mirrors in secret. Are faces brighter than the sky? Don't use bullets as necklaces either. Don't wear bullets around your neck in memory of the exhausted body around your neck. Don't stick your nose in the shoe's dowry, which for years blocked the hill on the road. We are all chamomile blossoms when the bullet benumbs us. دولاشن وستیایی هندری من زویه که گوبر برجاندنی و دچه تفلگو لدر و زویجی من مزنتره و گلک جاران من تیده لیستیه باز دایه و پال دایه لی استوجاری جزینوری وی و نرجیامه نزانم چما جدوه و زغور جگوه من درجن گوه من برین نابن
و نەجی دەئێشن هەو ئەستی دبم ئەس بێریا خۆ دکم gelek caran vê dawiyê min nas kir bê çima berî razanê ez avê vedixwim pirsa hevalê min van roja çima tiştên me yên berê têne bîra me taybetî dema em zarok bûn dihişt em derî û pencereyan tevan vekin nizanim qey ew jî wekî min hîn stêran ji ser rûyê xwe diqewrîne vê sibehê wî nizanî bû goystêrkek di navbera min û wî de ketibû çaxa em razayî bûn me her duyan jî ji bîr kir got em lê bigerin û kes ji me jî neterpelî tema got em ji odeyê derdiketin xwezî hemû tişt bihatanan dizîn wekî sola min a got ji mizgeftê hate dizîn tevî wilo jî ez pêxwaz venegeriyam malê hundirê min têra min dikir wê çaxê û ti carî min nedihişt ez bêriya xwe bikim min dixwest ez ji hundirê xwe bikevim lê gelek tişt kava siz dibin divê meriv wan bikişîne cudabûna me ne sistbûn bû û ne jî şikandin bû sînorê du zeviyan bûn belkî têra xabantinê nedikir Two exhausted bodies. My insides are a flooded field. Though the field outside is larger, and I have played there, laid down there, ran through it over and again, I have never spilled over its boundary. I don't know why pebbles keep tumbling from my ears. It's been happening since yesterday. They don't hurt my ears. My ears don't ache. I just feel thirsty. I often miss myself. Recently, I realized that's why I drink water before bed. My friends question, why do we think about our past these days, especially our childhood, compelled us to open all the doors and windows? I don't know if he swats the stars away from his face like I do. This morning, he was not aware that a star had fallen between us while we slept. We both forgot to look for it. Neither of us stumbled as we left the room. I wish everything had been stolen, like my shoe at the mosque. Even so, I didn't return home barefoot. My insides were enough for me then, and I didn't ever allow myself to miss myself. I wanted to tumble from my insides, but many things must be tightened when they come loose. That inner distance, neither loosening nor tightening. Perhaps the boundary between two fields was too small a space for deception. کۆلان di kôlana mala me de hey vilingê xwe ji bîr dike tu kes lê naterpile tenê kûçik piştî nîvê şevê wî parçe werçe dikin û her yek ji wan jî bi para xwe qayîl nabe ne jî çavê wan bar dibin got wan perçeyan li wê derê bihêlin ji ber wilo ewta ewta wan bi xişxişa kişandina kîsan re vedimre dengê kûçikan bihna min teng nake belkî ew rastiya tewrî durist e anha nemaze piştî got kehrebe vedimre êdînema bawerî bi kolanên bajêr tê û ne jî ya wan bi kesekî tê avahî jî kevzên hundirê xwe di merzîban de diherikîne jiyana lal merzîb razên hişên tîbûnê ne ji lewre serban avê ber bi wan de diherikîne li kêleka her malekê xewneke nizm gazinê ji bilindahiya dîwaran dike tenê bencere duriyê civîkan de digirîne jî tenê civîk ji bilindahiyê tê digihaştin zarokên daxê bi bêciriya xwe ya nexweş ew bilindahî li ser rûyê kolanê radixist zarokan bi qasî gewdeyên xwe her tişt dikir pêlîstok û ji bîr dikir got bilîzin kolanan jî bi tazîbûna xwe dilên zarokan dilerizandin tenê kûçikan di hembêza wê de pal dida zarok û kolan cêwiyê hevin û dijminin jî di heman demê de yek ji wan têra xewnên êdin nake
تنی هیلان باوریان دگوهرینه و پیلین جبیرکرینه هرتم پردکه دمجی خومینا بوکه که دهشین زاروکان ده نازک دکه و دبشه کر داکو دروژین ججنه ده زمان خود پی خوش بکه. I'd like to say a quick special thank you to our publisher, Erasmo Pantoja, because I came to him with the idea for this little book about a month ago at my house, and he is one of the few people crazy enough to make it happen, especially for the forum and for these bookmaking workshops that Kashkul will be holding in early October. I encourage you to get in touch with the staff there if that's exciting to you. Streets. On our street, the moon forgot its leg. No one trips over it. In the middle of the night, only the dogs tear into it, but none is happy with their ration, their hungry eyes insatiable. And so their barking is extinguished by the crinkling of plastic bags. Dogs barking does not annoy me. Perhaps it is the only indisputable perception, especially when the power cuts out at this time of night. No one trusts the city's streets any longer, and the streets trust no one either. The buildings, too, tip their gutters to pour their algae onto mute life. The gutters are mysteries of thirst, and so the roofs drive the water into them. Outside every house, there is a diminutive dream that complains about the high walls that surround it. Only the windows smile at the sparrows, the only ones who can reach them. The neighborhood children lay the rubble they've made of the walls on the street like a rug. Children turn everything into games and then forget to play them. The streets, too, break the children's hearts with their emptiness. Only dogs lie in their arms. Children and streets are both twins and enemies at the same time, neither sufficient for the other's dreams. Only abandonment changes minds and stokes the waves of forgetting. In children's minds, time also pampers itself like a bride, becomes a candy to be enjoyed on the feast day. چما باور ناکن گو از نما دکارم میه بخون باور ناکن گو از حتی با آستان گهدانی ریزا جنان دگرم باور ناکن گو از پر جاران دگریم باور ناکن گو حسکرنا من تیرا همو کسی نوان ناز دکه باور ناکن گو به پنپنیکا شاد بم و لسر آسیمانی اودیا خواه بریا رازانی کسکسوری خیز دکم باور ناکن گو لاشی من مینا چویکه که دستری چاقا گو خونا خوهم بیز دکه باور ناکن گو پر جاران بخوره دا آخوم و جبیر دکم دوی جیوی خواه به درزیا کچلوکی بگرم باور ناکن گو از جی تشتان جبیر دکم و بی حمدی خواه هر تشتی رات موسم باور ناکن گو رید هشی من دا کنه و گاوی من هر او گاون باور ناکن گو آسمان دشتک لجوره تنه دهشی فرنده یانده باور ناکن گو بیر آنینجی خونن مینا همو تشتین خوش باور ناکن گو هزار کراسی ندروتی لولات من دکن و پینیان جروین خواه دادوشینن باور ناکن گو زاروکین ما سر و بنو هیوی دبن و بتنیه خاچکی لسر انیا وان نیکار دکن باور ناکن گو زاروکین ما بدوخا تشیه دکتن و بدوخا تشیه لسر دخوندن باور ناکن گو گوشین هیوی پرچقاندن و هر ایوار بدنگ تاریتی را بدخوارن باور ناکن گو پالا من جداری وشی گو باور ناکن گو پلا من جداری وشیایه و دوی ریه تجی پل بونه باور ناکن گو آزادی پیلیستوکین زاروکتیه و او پیلیستوک تف هاتنه شکاندن باور ناکن گو مروف دیمنه که نوجنه
گوتنێ هەستکردن وی بەدەو دکە باوەڕ ناکەن گۆ شاکر و شاهی دەنگ بێژانە و قوڵنکان ژۆرتی نەخوارێ باوەڕ ناکەن گۆ ڕووی ڕەش نەگەرەکی تەنیەیە نەخاسم دبن ڕۆکا وڵاتێ مندە باوەڕ ناکەن گوتنێ دخوازم بژین. Thank you. It's so special to sit here next to you and hear you read. This is our last poem. Why don't they believe? They don't believe that I can't drink wine anymore. They don't believe that even carelessly I respect women. They don't believe that I cry frequently. They don't believe that my love is enough for everyone I know. They don't believe that I celebrate butterflies and that I paint a rainbow on the sky of my bedroom before I wake up. They don't believe that my body sings like a sparrow once I embrace my dreams. They don't believe that I talk to myself and that I forget to sew my twin's mouth shut with a buzzard's needle. They don't believe that I have the memory of a fish and that I kiss everything unwittingly. They don't believe that the route through my mind is short, but my steps remain the same steps. They don't believe that the sky is just a plane above us where only the birds make their home. They don't believe that my memories are also dreams, like everything pleasing. They don't believe that we drape thousands of worn-seamed dresses over my homeland and that we fling the patches off our faces. They don't believe that our children faint and that all we do is draw a cross on their foreheads. They don't believe that our children were spellbound by whirling spindles and that we recited prayers for them to heal. They don't believe that we crushed the grapes made of wishes and that every night we drank them against the sound of darkness. They don't believe that my leaf has fallen from the tree and that the street's mouth is choked with leaves. They don't believe that freedom is my childhood toys and that all those toys have been broken. They don't believe that man is a new landscape and that only love can beautify it. They don't believe that Shakiro is the king of singers and that he beckons cranes back from the sky. They don't believe that our faces can be darkened without soot, but I'm no exception in my homeland's sun. They don't believe that I only want to live.